ومن خرج إلى تسبيح الضحى. И суннат ламазан, духьа ламазан хуьлу иза, араваьлларг шен хӀусамера, لا ينصبه إلا إياه. Цу хӀумано бен кхин и кӀадвина а воцуш. Аьлча, кхин гӀуллакхана ваьлла вац-кх иза, деккъа хӀара цхьа гӀуллакх долуш. Шен цхьана туькана воьдучехь гӀур ву ша аьлла, вахана вац иза, деккъа цу Ӏалашонна араваьлла-кх иза. فأجره كأجر المعتمر, ткъа цуьнан ял Ӏумрат динчун йолу ял ю хьуна цуьнан. وصلاة على أثر صلاة, ламазан тӀаьххье деш кхин а ламаз дар, لا لغو بينهما, цу шинна юкъахь дуьненан къамел доцуш ахь динехь, كتاب في عليين, уггар лакхарчехь дӀаяздина ду хьуна иза. Хьадис Абу Дауд дийцина ду, 548-гӀа лоьмарца. Хьадисехь дуьйцург, кхин суннат ламазан, маьждигехь суннат ламаз дан ваха аьлла, араваьлла-кх хьо. Цуьнан и суннат ламаз цига ваха, цигахь и дан бен кхин Ӏалашо а йоцуш. Цхьана хьайн гӀуллакхана, цхьана вахана вогӀушехь чу хьовсуш вац хьо, деккъа цу Ӏалашонна араваьлла вара-кх хьо. Цуьнан ял Ӏумрат динчу санна ял ю хьуна цуьнан бохура.